If mi bling too long, somebody stitch mi 3 pints, yuh mad. Smart yuh fuck, dat's why yuh cyaan break di code. Cybercrime, a for Yo, watch style, man, fi hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter dem a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, a seh di hottest and di baddest review dem deh, man, yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. That mi scared of evil, those people red eye and dirty nail. What's good, viewers and subscribers? From hear di voice, yuh know it's your boy Soji TV Entertainment. Yuh know, mi a tell yuh seh, yes, mi come across two more upcoming artists weh mi see dem a do di right thing, viewers and subscriber. And mi a seh, yo, if Soji neva do a review fi dem artist yah, mi woulda feel good, bredda. Yuh see mi? Di first one weh mi a go review goes by di name Zone. Him Zone spell wid two Z. Yuh see mi? And him drop a song couple days ago title Sad Days. Viewers and subscriber, is a calm, relaxing song mi a tell yuh bout, yuh know, viewers and subscriber. Di artist a put in di keyword dem, and yuh can hear it inna di artist voice, di artist feel certain things weh him a go through and him try fi relate to it, yuh see it, and try fi sing and mek people see seh, yo, dem a things yah a gwaan. Him try fi express himself inna da way deh, viewers and subscribers. No joke, man. And mi a tell yuh seh him first song him have pon him Vevo, yuh know, so unu can go over Zone pon YouTube and go give him a listening ears, mek him know seh a Soji TV Entertainment send unu over there. Him drop him first single title, Sad Days. Yuh see mi? And mi a seh, yeah, man. Gwaan go listen to di artist. If yuh know when yuh see mi pon di toll, put di beamer inna sport, rev it out, none. Yeah, mi people, no joke. And di artist deh forward from Oughtry, yuh know, one place name Vibes Hill, yuh see mi? No joke. Yes, people, yeah, man, wi a talk bout di another artist now. Di artist weh mi a go talk bout forward from Hanover, yuh know, and him goes by di name Inferno, yuh know. Yuh see mi, yuh can find him at Inferno66 Vevo on YouTube. Da song yah weh mi a go talk bout title Code. And it drop 8 months ago, viewers and subscribers. Yuh done know mi just a give artist a shout out same way fi mek di artist know seh, yo, wi out here and wi see thing a gwaan. Yuh see mi? If yuh just be consistent and gwaan put in di work and believe inna yuhself. Because wi done see seh him believe inna himself. Di moment yuh a post song and a voice song, dat mean seh yuh believe inna yuhself. So just gwaan do di hard work, yuh know, Inferno. Yuh done know Soji TV Entertainment over here. Yuh see mi? And mi a seh, peeps, mi want unu go over Inferno and Zone Vevo and go give dem a listening ears. Mek dem know seh a Soji TV Entertainment send unu over there. And mi want unu guys fi share up di thing. Yuh see mi? If unu haven't subscribe to Soji TV Entertainment, unu guys can go subscribe to Soji TV Entertainment, yuh know? Yeah, man, mek a friend tell a friend seh, yo, a Soji TV over here a review some underground artist weh nuh get di breakthrough yet. And yuh done know seh slowly but surely wi a grow, yuh see it? And wi nah watch no face, cause wi done know seh a so it do it, yuh see it? No joke. And at di same time, leave drop a water bottom mi rotten viewers and subscribers. So mi just a tell unu dis fi know seh, yo, gwaan put in di hard work, because one day, yuh know, or someday, yuh know, somebody going to highlight your channel and somebody gonna get you out there. So a just dat mi deh yah a hope and pray for and just a beg God fi protect mi life and protect di artist dem life and protect everybody life. So dem can live fi see greatness inna dem life. Yuh see wah mi a seh? So Soji tek yuh time out fi run wid some artist weh nuh get di breakthrough yet. So dem can see seh, yo, dem be heard over here. Yuh see mi? So mi a seh, viewers and subscribe, have a productive day now, yuh know. And Soji appreciate you all. And mi a seh, remember to go give di artist dem a support, yuh see mi? Give dem a listening ears. Yeah, man. Mother mean. Hundreds. But mi afraid to close my eyes, so if mi blink too long, somebody stitch mi. Been a lucky code, big beamer touch di road, six figure, yuh fi know when yuh